Movimentu Universitáriu Timor-Leste, MUTIL, husu ba Embaixadór Santa Sé iha Timor-Leste atu esplika loloos kazu abuzu seksuál ba minoridade ne'ebé deskonfia envolve Premiadu Nobel da Paz Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB. Deklarasaun Movimentu Universitáriu Timor-Leste, MUTIL, ne'e fó sai liuhusi portavós Denis Sabaku durante konferénsia imprensa iha Dili, kuarta-feira, loron 5 fulan Outubru, tinan 2022. Tuir Denis Sabaku, sarani Katólika Timor-Leste hakfodak no dúvida ho informasaun kona-ba Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, deskonfia envolve kazu violasaun seksuál, tanba Vatikanu la hatudu transparénsia ba kazu ne'e. Husu mós karik sansaun dixiplinár husi Vatikanu ho Amu Belo ne'ebé bandu halo movimentasaun, bandu halo atividade igreja no bandu kontaktu ba Timor-Leste, tanba sá públiku foin rona iha tinan rua ba kotuk tiha. Tolu, MUTIL husu ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, Señór José Manuel Ramos Horta, nu'udar símbolu do Estadu, atu husu klarifikasaun ba média Olanda ba notísia ne'e loos ka lae, tanba sarani Katólika agora sei iha prosesu preokupasaun nia laran. Haat, MUTIL husu mós ba anúnsia reprezentante embaixadór Vatikanu iha Timor-Leste atu klarifika notísia ne'e, nune'e labele dúvida iha sarani Katólika nia fiar. Lima, MUTIL husu ba sarani ba sasin-na'in 20 husi vítima ho inisiál POL ne'ebé publika iha média Olanda, ho segredu ne'e hatudu an nune'e bele kombate kazu ne'e ho sériu. Neen. Movimentu Universitáriu Timor-Leste kestiona tanba sá desizaun Vatikanu ba Amu Belo atu labele halo atividade igreja no halo kontaktu ho Timor-Leste la fó sai ba públiku. Aleinde kestiona desizaun Vatikanu, MUTIL mós husu ba Prezidente Repúblika, José Manuel Ramos Horta, nu'udar símbolu no Estadu, atu husu klarifikasaun ba média Olanda kona-ba publikasaun notísia Amu Belo. Husu mós ba sasin-na'in 20 husi vítima ho inisiál POR ne'ebé publika iha média Olanda ho segredu ne'e atu hatudu an. MUTIL rekoñese sakrifísiu luta husi Amu Belo durante époka rezisténsia hasoru invazór Indonézia to'o hetan ukun rasik an. Reportajen Setelinda Bragança, Aguida de Jesus, Televizaun Timor Post.